l'armée à Lausanne. La scène a donc changé. Du banquet à la chaîne, du plaisir à la mort, ainsi tout nous ramène. Allons, se disait-il, fêter son beau réveil, et, pour le prévenir, surprenons son sommeil. Mais Davel, cependant, sur sa couche sommeille, rêvant à son pays, aux amis de la veille. Il croit voir ses soldats, découverts, à genoux, prier pour la patrie, et ce rêve était doux. Mais prends garde, Davel, que ton cœur ne s'y fie. Hein, qu'il faut retrancher au rêve de la vie. Pour fêter son retour, il voyait au village sa nièce préparer son pain sur l'étage. Seulement, à l'écart, il ne savait pourquoi. Tandis qu'ils conversaient sans trouble et sans effroi, Isaline et Marie essuyaient quelques larmes. Et ce songe indiscret avait pour lui des charmes. Mais au bruit de leurs pas, le guerrier s'éveilla. Les sylphes souriants qui sous ses yeux passaient, dans un rayon du jour doucement s'effaçaient. Et si le verre luisant qui resplendit dans l'ombre, aux lueurs des flambeaux s'éternit, pâle et sombre. Et si les doux secrets qui descendent du ciel, sur les ailes des nuits, pour l'âme du mortel, se perdent au grand jour. Mais Davel de son cœur bannit ses rêves d'or. C'est à la liberté qu'il veut songer encore. Ses autres cependant environnaient sa couche, et puis en son réveil, le sourire à la bouche. Vous voyez, lui disait-il, voyez quel beau soleil de notre indépendance éclaire le réveil. À cheval, à cheval. Davel, la tête nue, faisait signe aux soldats qui marchaient dans la rue. Et lui-même déjà, le pied dans l'étrier, caressait de la main les flancs de son coursier. Sourd au commandement, la troupe est immobile, et son coursier lui-même, à sa voix indocile, se dresse en frémissant, car une forte main fait jaillir son écume en lui pressant le franc. Davel, dit un soldat d'une voix de tonnerre, et, relevant sa crosse, il en frappait la terre. Descends de ton cheval et ne résiste pas, car vois-tu ces drapeaux qu'on arbore là-bas? Trahison, murmura Davel mélancolique, sur l'écran du coursier se penchant, sans réplique, pour y cacher les pleurs qui roulaient dans ses yeux. Davel s'achemina, grave et silencieux, au château Bailval. Les tourelles rougeâtres, aux toits pyramidaux flanquent les murs grisâtres. Là, sous l'humide voûte, un silence éternel se roule dans la nuit. C'est là qu'allait Davel. À l'instant où son pied se posa sur la dalle, Davel se ressouvint du soir où, dans la salle, sous un masque trompeur, son hôte s'égayait. Cet ami dédaigneux, Davel le revoyait. Eh bien, lui cria-t-il d'une voix presque amère, la mort a donc rempli ta coupe hospitalière. Mais va, je te pardonne et je prierai pour toi. Adieu, dans tes festins ne songe plus à moi. On trahissait Davel. Un jour, ma patrie, nous te verrons rougir de cette félonie. Lorsque la liberté, quittant l'habit de deuil, évoquera Davel de son triste cercueil.